Borok banchi kainai. Sakantina salam, ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-den bus accident ong·e saksa mande sia, namen dukni ua noktangna aro bang·a manderang injure ong·a. Iani gimin na·songna ia video-o agananggen. Ian Dima Hasao ong·gipa a·selni gimin ba accident-ni gimin na·songna agananggen. Da·al pringni bako ia a·sel ong·aha. Namen dukni kobor ong·a. Ia accident uan Dima Hasaoni Ditokcherao ia a·sel ong·aha. Ia accident ong·anio saksa sia, jeni bimungan late Dipraj Debbarma inenba kobor parakataniko on·aha. Bia uan Tripurani ong·achim. Guwahatio TSCB bank exam on·na gita re·angengachim bia. Uanon accident ong·changaha. Tripura to Guwahati re·gipa bus ong·achim. Bus number AS01 NC 0243 ong·achim. Sak 30mang manderang dongachim ua bus-o inenba koborna parakataniko on·aha. Sak 30rangni gitade ua bus-o dongachim. Bang·arangan injure ong·aha. Uarangko Silchar Medical College aro hospital-ona aroba Harangajao-na nama sana bananiko dakna gita ra·angaha inenba koborna parakataniko on·aha. Bus-o ga·giparangni parakatani gitade bus driver chu ringe sale control man·jae accident ka·ataha ba control man·jae highway ramao ga·akataha. Uani a·sel saksade siaha aro bang·a manderang injure ong·aha. Aroba mikkaba waachim, na·song sakantin video-ni clips-o nikna gita man·aha. Ua mikka waani a·selba ia a·sel ong·na nanga inenba chanchichipenga. Ia a·sel ian da·al pringni bako ong·aha. Tarikde 2 tarik meja 2024-o chong·motin Bistibar pringo ia a·sel ong·aha. Namen dukni ong·aha. Jean an·tangni gamchatgipa janggiko galna gita nangaha. Passenger-rangni parakatani gitade ua driver chu ringe salani a·selde nakmo a·sel ong·aha. Uni gimin driver-rang chu ringe mamung saloba garirangko salna gita nangja aro driver chu ringe salgenchim ong·ode aganna gita nangchongmota aro ga·na gitaba nangja indake chu ringe salgipa garirangode. Maina driver-an nang·ni janggiko aro angni janggiko gimatna gitaba man·a, namatna gitaba man·a, nosto ka·na gitaba man·a. Uni gimin an·ching sakantin simsakna gita nangchongmota. Barita man·a video-rangko na·song share ka·atbo sakantin u·ie dongchina gita. Aroba iarangni video-ko na·song maidake nikachim comment section-o comments ka·e donangna gita gualbanabe. Iko mo bus bai no miya chwng kwlai laimani. Pura naigadi. Kebo sai se mangla oro o bus kwlai borok banchi kainai. Iko mono o bus. Naigadi. Oro chwng miya. Tei kisa ngong hangke thas thangka. Bai, pala. Ang ikuro, ang uro. Oro kwlai thangkhe de ba, accident bangwi no iko.